UTM chati kafukufuku wa ngozi ya ndege ya yemwe ripoti lake laperekedwa loweruka wasiya mafunso ambiri kuposa mayankho. Oyankhulira chipanichi a Felix Njawala wati ripotili langobweretsanso mafunso ena ochuluka. Kathe Maulidi walemba ripotili limene akuwerenga ndi Isaac Salima. Komiti imene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adayikhazikitsa kuti ifufuze za imfa ya amene adali wachuluka mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu yapereka zotsatira za kafukufuku wake. Pothirirapo ndemanga pa ripoti ili, amene amayankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala ati kafukufukuyu waonesabe mavuto ena amene aoneka ngati anthuwo adachita kafukufukuyu mopanda zinthu zina zowapinga, komanso ngati kuti kafukufukuyu ali woyenereradi. Anjawala atinso akuona kuti kafukufukuyu sadayankhe mafunso ena amene amalawi ali nawo monga mmene zinthu zina zidachitikira, komanso kuti anthu ena amene adachita ziganizo sadafotokoze bwino pachifukwa chimene adachitira izi, komanso kuti maumboni ena akuoneka kuti sadaperekedwe moyenerera. Malingana ndi chipanichi, zotsatira za kafukufukuyu kwambiri zagona pa zimene akungokayikira chabe osati zimene anthuwa adapeza zimene zikukayikitsa pakudalirika kwa kafukufukuyu. Chipani cha UTM chatinso ripoti ili silidafotokoze mwatsatanetsatane zimene anthu ena amene adachita ziganizo zimene zidachititsa ngozi. Iwo ati zinthu ngati izi zimene zikuchititsa kuti anthu ena mdziko muno akhale ndi mafunso pakafukufukuyu. Anjawala adawonjezeranso kuti chinthu china chimene anthu ambiri adabwa nacho ndi zimene kafukufukuyu wapeza kuti anthu amene adamwalirawa adamwalira ndegeyi isadakafike pansi. Bungwe limene limafufuza za nkhani lapereka zotsatira ziloweruka pamene zotsatira za kafukufukuyu zidatenga mawala opitirira 4 akuzipereka. Boma layimitsa maphunziro msukulu za mchigawo chakumwera poteteza ophunzira kuna mondwe wa Chido. Mukalata imene wasayinira ndi mlembi wamkulu mu nduna wa za maphunziro a Rachel Chimbwete Phiri yati maphunzirowa awayimitsa maboma onse 15 a mchigawochi. Kalatayi yati akuluakulu akuyenera kuona mmene ikhalire nyengo ndipo maphunziro akhoza kuyambiranso lachitatu likubwerali pa 18 December. Nthambi yona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo yakhale kuchenjeza Malawi kuti achenjere popeza pali kuthekera kwakulu kuti namondweyu akhoza kufika mdziko muno pakati pa Lamulungu ndi Lolemba. Pakadali pano maboma ena monga Machinga komanso Phalombe ayamba mvula ya mphepo ya mkuntho. Nthambi yona za ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodma yati mdziko muno igwiritsa ntchito mafoni am'manja pochenjeza anthu za namondwe wa Chido. Bungwe la National Registration Bureau lati lakwanitsa kupanga ziphaso za unzika zokwana 3 million kufikira mwezi wa Septemba chaka chino. Pakadali pano bungweli lati ziphasozi zikugawidwa m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Pemphero Malimba wadza nzambiri mu ripoti ili. Kudzera mukalata mlembi wamkulu wa bungwe la NRB ampatsa sambo ati bungweli lagawa ziphasozi kuchokera ku malo ake akanengo mu mzinda wa Lilongwe. Asambo ati izi zikuonetseratu chidwi cha bungweli choonetsetsa kuti anthu akupeza mwayi wopangitsa ziphaso za unzika mosavuta. Izi zikudza patangodutsa pafupifupi sabata imodzi oyimira zipani zotsutsa boma atakayendera malowa kumene adaluza chala bungweli kuti likupanga ziphaso za unzika zatsopano ngati mbali imodzi yofuna kuthandizira kubera chisankho cha chaka chamawa. Koma bungweli latsutsa za izi. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation ya Michael Kayatsa wati ndikofunika kuti bungwe la NRB lidzichita zinthu poyera poonetsetsa kuti anthu mdziko muno akuwuzidwa uthenga woyenera wamene bungweli likugwirira ntchito. Kufunza ndithu kuti NRB izichita machawi chifukwa mutati muone anthu ambiri akadaula kuti national ID yawo akumachedwa kwambiri. Mutati muonenso muona kuti national ID kaka amene atukawo ndio imene anakaima kutuka ngapo yambiri apitayo. Pakadali pano bungweli
lalemba anthu 12.5 million mkaundula wa chiphaso cha unzika komanso 3.5 million mkaundula wa chiphaso cha tsiku lobadwa. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti asataye chikhulupiriro pambali pa mavuto ochuluka amene akukumana nawo. Achakwera anena izi atachita mapemphero pa mpingo wa Katoto Assemblies of God mu mzinda wa Mzuzu. Feston Malekezo akufotokoza. Achakwera anati nkosavuta kwa anthu amene ndiopembeza kusintha kaganizidwe ndi kachitidwe ka zinthu popeza kuti nthawi ndi nthawi amakhala akumva mawu owalimbikitsa kuti asinthe mtima. Mtsogoleriyu anapemphanso achinyamata kuti akhale achikhulupiriro ponena kuti pomwe alibe chikhulupiriro chamakhala ndi maganizo oyipa mwinanso kuononga zinthu. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa cholimbikitsa mpingo makamaka achinyamatawa kuti akhale chiyembekezo. Chifukwa ambiri akataya chiyembekezo angakhale kuononga zimene zilipo kale sinkhani chifukwa amaona ngati kuli bwino aliyense asakhale nkanthu tonse tingofanana koma akakhala mchiyembekezo amati mawa. Ndiye tithokoze chifukwa cha uthenga wanu. Bishop Raphael Ndewere yemwe ndi mbusa pakachisi wa Katoto Malawi Assemblies of God anayamikira Chakwera kamba ka ulamuliro wawo ponena kuti zambiri zikuchitika pa nkhani ya chitukuko. Ndewere anati mpingo wawo suleka kupempherera dziko la Malawi kuti mpitirire kukhala mtendere komanso chitukuko. Sitikupanga endosa president koma tikupanga appreciate zimene akuchita. Ifeyo ngati anthu timaonanso fatika mati anthu amachokera mu mpingo inenso mbusa ndine munthu pandekha ndimaona ori sinalankhule ngati chimpingo chonse koma ndalankhula ngati mbusa amene ndimaona zikuchitika zinthu kuti pali misewu pali manyumba azibusa a polisi pali zambiri zikuchitika zonsezo sizingakhale chete. Ndiye tikakhala chete tikungofuna ati zingolankhula zoyipa zokha pamene pali chabwino tilankhule. Ulaliki unachokera pa mawu a 2 Mafumu chapter 7 verses 1 to 11 komanso Mateyu 20 verses 1 to 7 amene anawerengedwa ndi Achakwera. Ngati mmodzi mwa anthu anatsegulira nawo tchalichi, Achakwera anapereka ndalama yokwana 2 million kwacha zothandizira pa tchalichi. Ena mwa anthu amene anaperekeza mtsogoleri wa dzikoyo kumapempheroku ndi wachiwiri kwa mlangizi wa boma pa nkhani zachipembedzo Sheikh Hashim Abbas, nduna ya za mdziko Akeni Zikhale Ng'oma komanso mlembi ku Synod ya Livingstonia Reverend William Tembo. Unaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana komanso chitukuko cha kumidzi wati ukonza zoyamba kulipira alezi okwana 30,000 pofika chaka cha 2030. Mkulu ona za ana ku ndunawu a Justin Hamera wanena izi pomwe amatsekulira sukulu ya Mkomba Phala yakalira mboma la Lilongwe. Pakadali pano alezi 2,000 okha ndomwe amalandira kangachepe. Ahamera akufotokoza. Lingaliro limene ndi khumbo lathu kuti likwaniritsidwe chifukwa choti ngatilephere ndiye kuti maphunziro amene ana amalandira masukulu amenewa amene mpoyamba sapita pasogolo. Ife tikufuna kuti alezi onse amene timagwira nawo ntchito azilandira ndithu kankanyase komanso ma incentives osiyanasiyana ncholinga choti asamajombe kubwera malo ano komanso azizipereka kuti azipereka makolete zofunikira. Bungwe lona za madzi la Lilongwe Water Board lati lukonza mapaipi ake ogawa madzi omwe aonongeka kulikulu la bungweli. Izi zachititsa kuti madera ambiri mu mzindawu asowe madzi. Chisomo Chibwana akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Matemba. Monga mmene mukuonera paipi imene ndi yayikulu ndithu tikuti DN 700. Titaona kuti paipi yaphulika, ma engineers athu anathamanga ndithu kuyamba ndithu ntchito yoti ayambe kukonza. Ifeso tinapezeka kunena kuti tinauza makastomala athu kunena kuti asunge ndithu madzi okwanira chifukwa tinaona kuti ntchito imene iyi ndi ntchito yayikulu. Tinalengeza, tinapanga issue out manotice imene muchatimapangira mucha kunena kuti ntchito imene iyi nkutheka kunena kuti itha Friday limene lili dzulo. Friday pofika 5 o'clock madzulo. Koma litafika Friday dzulo tinaona kuti ntchito icha mmene mukuioneramo
pipe ndi yayikulu kwambiri ndiye tinapezeka kunena kuti tinakumana ndi ma challenges ena ndi ena amene no ma engineer athu anatipanga advice kuti amene tizililimu tiyeni tiauze makastomala athu kunena kuti ntchitoyi sitheka kutha lero meaning dzulo sitheka kuti ithe koma ntchito imene iyi timaliza mwina kapena zonse zitayenda bwino timaliza mawa kunena lero Saturday madzulo ikamafika 6 o'clock. akuluakulu pa khonsolo ya Chikwawa ati kuthandiza achinyamata kuti adzidzidalira pachuma kukhoza kuthandiza kuti apewe mchitidwe wodziika pa chiopsezo chotenga kachirombo ka HIV. Iwo anena izi pa sukulu ya primary ya Bereu Mbomali pamwambo wokumbukira nthenda ya AIDS. Mkulu ona zakadyedwe kabwino komanso kachirombo ka HIV ku khonsolo ya boma la Chikwawa achifundo Manonga akufotokoza zambiri. Nde chimene tunena nchokuti tisiyeni zosalana tisiye tiphwanye zolepheresa kuti anthu athe kupeza zithandizo ngakhale chisamaliro pa nkhani ya matenda a AIDS. Nde uthenga waukulu komanso timaonanso kuti nthenda idakalipo komanso kachirombo ka HIV kakupezeka ngakhale kuti tayisesa ngati boma mothandizidwa ndi mabungwe osiyanasiyana kuti anthu amene ali ndi HIV azikhala ochepa odwalanso azikhala ochepa komabe nkhondo sinathe. Nde tungolimbikisa wina aliyense kuti tiye tipitirizeni kuyezesa kuti kapezeka nako titenge mankhwala tikamatenga mankhwala tiatenge mwandondomeko kuti tikhale moyo wathanzi. Pa nkhani ya zipembedzo ifeyo monga mazuwa pa boma timakhala ndi committee imene timatchula kuti DAC District AIDS Coordinating Committee ndipo masabu committee ena amakhuzananso ndi achipembedzo. Nde anthu achipembedzo timawuza uthenga. Ndipo wapampando wa khonsolo ya Chikwawa a Martin Goche adayamikira mgwirizano umene wakhalapo pa nkhani yolimbana ndi nthendayi. Iyo akufotokoza zambiri. Lero ngati khonsolo tinabwera pano kukumbukira tsiku la anthu amene anamwalira ndi AIDS komanso anthu amene ali ndi kachirombo ka HIV and AIDS. Choncho tinabwera kwenikweni kudzalimbikisa kudzapasa chikhulupiriro kuti ngakhale ali ndi kachirombo ka HIV and AIDS ali ndi mwayi kuti atha kukhala ndi moyo pokhapokha atatsatira malangizo amene anzathu zachipatala akupereka komanso kumwa mankhwala mwandondomeko. Ngati boma la Chikwawa tikuchita bwino kwambiri pa nkhani yolimbana ndi matenda a HIV and AIDS komanso tithokoze mapartners osiyanasiyana amene akutithandizira kwambiri boma lino la Chikwawa kwenikweni kufalitsa uthenga komanso kupereka upangiri ndi kutithandiza ndi mankhwala osiyanasiyana otalikisa moyo. Choncho chifukwa choti pali mgwirizano wabwino kwambiri ndi mabungwe osiyanasiyana boma lino la Chikwawa tikuchita bwino kwambiri pa nkhani imeneyi. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Kanema Times. Tipitirize nkhanizi posachedwapa. Ife ku JTI tikubweretsa ukadaulo wathu onse mu zonse zomwe timapanga. Tikupitirizabe kugaya ndi kukonza maonekedwe a fodya tisanamtumize kunja. Tikupitirizabe kugaya ndi kukomesera maonekedwe a fodya titamugula odindidwa bwino pa msika kuchokera kwa alimi athu oposera 8,000. Timagula, kusunga, komanso kugaya tsamba la fodya mu fakitale yathu yapamwamba. Timagayanso fodya wa makampani ena zomwe zikutipangisa ife kukhala kampani yomwe ikugula fodya wambiri kuposa makampani onse ku Malawi. Ogwira ntchito oposa 1,000 ndi okangalika kupereka nthawi yawo poyendetsa fakitale yathu komanso nyumba zathu zosungira katundu, kutulutsa ndi kutumiza kunja fodya mbambande. Tikuchita izizi komanso kukonza katundu wathu mwa ukadaulo kuti atipindulire, chifukwa ichi ndi chikhalidwe chathu. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Arsenal.
When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Achinyamata ku bungwe la Development Aid from People to People DAP amaliza maphunziro okhudza zosoka komanso zakumunda amene amachita ku sukulu ya bungweli ya Mikolongwe mboma la Chiradzulu. Bungwe la DAP komanso International Labour Organization nda amene akhala kuthandiza pa maphunzirowa. Isaac Salima akufotokoza. Ndondomeko imene achinyamata amene amachita maphunziro pansi pa bungwe la DAP cholinga chake chofuna kulimbikitsa kuti adzigwiritsanso ntchito zinthu zimene zidagwira kale ntchito pomapanganso zinthu zina zatsopano. Ophunzirawa akhala kuchita maphunzirowa amene adali osoka, pamene mbali nayi ophunzira enanso amene amalandira thandizo kuchokera ku bungwe la International Labour Organization nawonso amachita maphunziro awo okhuza ulimi komanso kuweta ziweto. A Patrick Makondesa, mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la International Labour Organization, adati project iyi idali yongoyeserera chabe. Chachikulu kwambiri tikuona kuti project imene ya International Labour Organization imenenso ikulumikizana mothandizidwa ndi IFAD komanso NORAD ikuthandizira achinyamata kuti apeze maluso osiyanasiyana amene angawathandizire kuti apeze ntchito komanso kuti azilemba okha ntchito. Ndi ma skills amene kapena maluso amene aphunzirawa tikuyembekezera kuti akachoka malo ano ndikubwerera kumene amakhala akhoza kuyamba ma business. Moses Chibwana ndi mkulu wa bungwe la DAP mdziko muno. Maphunziro amene akuchitika kunoko ngati DAP Mikolongwe ndofunikira kwambiri ku dziko nkhani ya kutukula chuma komanso kuonesa kuti achinyamatawa azengapo gawo, angatenge gawo bwanji pa chitukuko cha dziko. So ndi maphunziro amene amalandira pa sukulu pano amapangisa kuti akhale ndi kuthekera kuti atha kuyamba ntchito ngati anthu amene ali ndi maluso komanso atha kukhalanso ndi mphamvu ndi mwayi woti atha kuyamba business nkulembanso anzawonso ntchito. Mmodzi wa ophunzira amene amaliza maphunziro awo ku project imene bungwe la DAP limakhazikitsa, Caroline Kafumbwe, adati akuyembekezera kukapindula malinga ndi maphunziro amene wapezawa. Maphunziro amenewa atithandiza choyamba ku mbali amene tingasamalire chilengedwe chathu, kuti ngati malo mokataya zovala zathu zakutha zija kuti zitaonongere chilengedwe, malo mwake tikhati kuzisintha kuziyika mzinthu zina zachilendo zoti anthu azigwiritsabe ntchito. Komanso zatithandiza kuti tikapita kunjako tikathe kuyamba ma business tathu monga ngati anthu achinyamata tisamakangokhala. Project imene bungwe la DAP limachitayi imathandizidwa ndi bungwe la Humana Germany, pamene limene bungwe la International Labour Organization limachita limalandira thandizo kuchokera ku mabungwe a NORAD komanso IFAD. Bungwe la ntchito za chifundo la Gift of the Givers lamanga nyumba zosungiramo katundu ziwiri m'midzi ya Chamanga komanso Saopa kwa mfumu ya Ikulu Ngabu mboma la Chikwawa. Nyumbazi azimanga kuti zithandizira alimi achitowe kuti adzisungiramo zokolola zawo motetezeka komanso kuti asakumane ndi matenda osiyanasiyana. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi, a Sherif Amia, ati bungwe lawo lachilimika pa ntchito zolimbikitsa chitukuko cha ulimi komanso kutukula miyoyo ya alimi. Zambiri mu ripoti ili la Lueleni Mpasa koma akuwerenga ndi Sampanda Junior. Amia ati ntchitoyi yomwe yagwiridwa mogwirizana ndi makampani aku Japan a Itochu Corporation komanso Takamoto Oil yakonzedwa ndi cholinga choteteza alimi kuti asabeledwe ndi mavenda amderalo. Alimi athu akalima mbewu iliyonse amabwera mavendors kuzagula. Mavendors aja amakonda kuwapa sente kutsika mavendors amene timaona amapindulapo pamene alima miyezi yambiri komanso kupindulapo. Ndeta naona kuti tidulepo venda uja
tichite connect alimi aja directly kuma exporters a mbewu ya chitoyi. Ndafakita manga ma warehouse, ndapanga organize alimi ma cooperative, ndapanga training at cooperative kupanga so register ni Ministry of Trade. Ndithu a business kamalinga nati Malawi 2063 tuona kuti tunota alimi akhale ndi nsika azilima zambiri komanso akhale ndi nsika wabwino oti azigulitsa zinthu zawo. Wachiwiri kwa manejala wa Itochu Corporation adafotokoza kuti ntchitoyi ndi ya gawo limodzi la udindo wawo wa makampani. Paramount Holdings ndi kampani yoyamba imene inazipereka kuzagula mbewu kuno ku Chikwawa. Tikazonera chaka chino mwina cha number 4 tugula mbewu kuno ku Chikwawa. Fayele mutha kuona kuti ngakhale anzathu ku Japan akhala nafe ndi chidwi pamodzi ndi gift of givers kuti tikhoza kugwira ntchito pamodzi. Phungu wa nyumba ya malamulo ku derali a Abida Mia adalandira nkhokwezi m'malo mwa alimi a mdera lawo. Tikuthokoza kwambiri Japanese embassy ndi amadonor partners athu amene atibweresera ma warehouse awiri ndi atibwera mjigwe okwanira 9 komanso atipokera madzi. Ntchitoyi ikuyembekezeka kupereka malo otetezeka osungira zokolola kwa alimi komanso kulimbikitsa kupezeka kwa misika yopindulitsa. Banki ya NBS yati amalawi aphunzire ndi kuzolowera kugwiritsa ntchito njira zamakono za pa intaneti akafuna kugwiritsa ntchito ndalama zawo. Izi ati zithandiza kuti adzisunga bwino ndalamazi. Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse. Mkulu wona zamalonda ku banki ya NBS Sharon Jumbe ayankhula izi ku Mzuzu pomwe banki imapereka mphoto kwa yemwe wapambana pa mpikisano wina umene banki imachita. Cholinga cha mpikisanowu kunali kulimbikitsa anthu kwena kuti asamakhale ndi ndalama m'manja koma kuti adzigwiritsa ntchito makina pogula zinthu komanso kutumiza ndalama kumalo osiyanasiyana. Jumbe anena kuti munyengo ya zikondwerero za Krismasi komanso Nyuwere anthu aphunzire kugwiritsa ntchito makina a intaneti pogwiritsa ntchito ndalama kuti zikhale zotetezedwa komanso asamataye nthawi. Tikupita kutsogolo kwa digital timati digital world ndi ife as NBS Bank tikuona kuti nchachikulu kuti tizipanga nawonso kapena titenge nawo gawo kumbali imeneyo kuti tizipanga zinthu za digital kufunira kuonetsetsa kuti anthu mwina ndalama tizizisamala bwino tikamagwiritsa ntchito ngati tisezere makadi athu ma POS athu ndalama zimakhale tikuzisamala. Mmodzi mwa omwe awina a Comfort Josiah omwe anapasidwa mwayi ona kuti atenge katundu wa ndalama za 1 million kwacha musitolo la Chipiku ku Mzuzu analiwo ndi wokondwa kamba ka mpikisanowu. Then ndakumana ndi INPS andiuza zoti kuli promotion imene ndingalowe ngati nditayuze card kuyipirira mashina wa NPS. Then nditagula sopoja ndayuza card yanga then ndipasa receipt ndembepo zina langa with my phone number. Josiah omwe anabwera kusitoloyi kudzagula sopo analephera kuti atenge katundu wa ndalama zokwana 1 million kwacha mu mphindi imodzi ndipo anakwanitsa kutenga katundu wa ndalama pafupi 500,000 kwacha. Mpikisanowu omwe udayamba pa 30 Novemba chaka chino udzatha pa 2 January chaka chamawa. Ndi ripoti limeneli tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Chipani cha UTM chati kafukufuku wa ngozi ya ndege wasiya amalawi ndi mafunso ambiri kuposa mayankho. Boma laimitsa maphunziro mchigawo chakumwera malinga ndi namondwe wa Chido. Ndipo bungwe la National Registration Bureau lati lakwanitsa kupanga ziphaso zaunzika zokwana 3 miliyoni kufikira mwezi wa Septemba chaka chino. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Dave Kadama. Madzulo abwino.